Hold up ni Bay! Hold up ni Bay! Ay, kasi Bay! Ni, Day! Ni! Sige! Kasi yung kwarta. Wala. Wala. Tugan ba? Tugan. Dali lang, mamaya mo naman. Hindi anak ba? Uy, hold up ni, uy! Oh. Baka kabalong sa hold up? Bro, hold up po. Ara, hold up. Sir! Sige, sir! Pati na na yung rapta, sir! Kita ka na kung bumba, sir! Takas ako yun, sir! Patay bumba! Agay! Okay na ka na, sir? Okay na ko. Bangon, sir! Sige, sir! Pakyun naman ni sir! Sige, Nagaling yung box. Iw! Hala, ino, Halika! patay ha? Patay ha?